A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mbuo taux Iu-Mienh, zuqc doix hnyouv sienx maiv dungx zuov lauh. Maaih lauh Yesu aengx daaih, daaih dorh dongh sienx nyei mienh, ninh oix dorh nzuonx mingh yiem tin-dorngh. Dongh zuov taux hnoi, maiv hiuv haaix hnoi Ziouv aengx nzuonx daaih. Ziangh maengc hnamv zuqc gengh jaaix, Yesu ninh ganh aengx daaih zuov mbuo nzuonx daaih bun mbuo duqv njoux. Sienx mienh kouv haic maiv dungx mingh zaangc, sienx mienh zaux zinh nyaanh, ga'naanh laaix mienh kungx nduov. Mienh muoz duqv haih dungx zuov, hnangv mbuo hnamv zuov gamh nziex haaix zaih. Hnangv sienx Tin-Hungh, duqv longx nyungc-nyungc baengh orn camv haic. Maiv zuqc nzauh taux nqa'haav, lingh wuonh maiv zuqc aengx daaih sienx kaux Tin-Hungh liuz baengh orn. Baengh orn leiz-baaix faam hnoi, yie liuz zanc tov se yie dauh dauh hnamv haic nyei mienh muoz-doic oix yiem Jaav-Zei Guoqv, Zong Guoqv, Taiv Guoqv, Meiv Guoqv, La'zaac Guoqv fai Canada Guoqv, Meiv Guoqv yietc zaaix orqc, se za'gengh nyei laengz zingh Ziouv bun qangx mbuo haih lomh nzoih jiu tong yiem naaiv. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, zungh jangx mbuo duqv haiz jiex naaiv se wuov Meiv Guoqv mienh muoz-doic baaux daaih orqc, naaiv se gorngv taux wuov maiv lauh nor, Ziouv Yesu aengx njiec daaih zipv dongh sienx ninh nyei mienh wuov. Orqc, mienh muoz-doic, mbuo duqv haiz fin-saeng gorngv daaih jiex daaih wuov orqc, gorngv taux wuov maaih ziex dauh nyei sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh sienx fim hnangv haaix nor njormh, fai maaih deix sienx fim yaac daic mi'aqv. Orqc, hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh naaiv mv zeiz gorngv kungx longc mbuo nyei nzuih gorngv hnangv haaix liuz mingh zoux deix leiz-baaix mengh deix orqc, jiex leiz mi'aqv. Nor taux ziangh hoc haaix norm leiz-baaix jiu-baang nyanc singx hnaangx nor, gaanv jienv mingh nyanc singx hnaangx weic oix bun Ziouv zipv mbuo. Se gorngv mbuo hnangv naaiv nor hnamv nor orqc, naaiv se maiv zeiz aqv. Mbuo sienx Ziouv daaih mbuo zuqc hoqc hiuv Ziouv Tin-Hungh nyei jauv camv jienv mingh. Liuz maiv daan gorngv hoqc hiuv hnangv, mv baac mbuo zuqc ei jienv zaux. Weic haaix diuc? Zeiz aqv, weic zuqc maaih hnoi nor Ziouv Yesu aengx oix njiec daaih. Mbuo haih mingh duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc maaih deix Ziouv Yesu mv gaengh njiec, mv baac orqc, dongh haaix hnoi dongh wuov mbuo dangx jiex wuov, mbuo nyei lingh wuonh ziouc duqv mingh caux Ziouv yiem. Naaiv aqv, mbuo maiv hiuv gorngv haaix norm hnoi se Ziouv Yesu aengx oix njiec daaih da'nyeic nzunc, yaac orqc maiv maaih haaix dauh hiuv gorngv haaix hnoi mbuo dangx jiex. Hnangv naaiv nor mbuo maiv hiuv gorngv haaix norm hnoi Ziouv Yesu daaih, haaix norm hnoi mbuo dangx jiex, mbuo zuqc zanc-zanc nyei nyie jienv orqc. Hnangv Ging-Sou gorngv wuov nor, gorngv se heuc njormh nyei mienh aah, nyie daaih maah! Naaiv orqc, naaiv nor mienh muoz-doic, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo mengh nyei orqc, gorngv Ziouv Yesu daaih nyei hnoi mbuo maiv dauh hiuv nor. Mv baac ih jaax hnoi naaiv mbuo haiz camv nyei, maaih ziex dauh nyei gorngv, wuov norm hnoi Ziouv Yesu daaih aqv, naaiv norm hnoi Ziouv Yesu daaih aqv. Se gorngv mbuo haiz naaiv deix fienx nor, mbuo zuqc faix fim orqc, mbuo mv haih sienx ninh mbuo, mbuo zuqc sienx dingc Ziouv hnangv. Nor orqc, mbuo gengh nyei laengz zingh naaiv janx nyei fin-saeng orqc, zunh douz liuz mbuo Iu-Mienh nyei fin-saeng faan daaih. Nor maaih deix mbuo haiz deix Taiv waac orqc, maaih deix mbuo yaac haiz deix wuov Meiv Guoqv waac. Nor orqc, gorngv haaix joux waac mienh muoz-doic meih mbuo maiv bieqc hnyouv nor, heuc daaih naaic daaih orqc. Juix naaiv ziangh hoc bun mbuo muangx nzaeng gorngv naaiv Ging-Sou oc. Maaih hnoi Yesu cuotv daaih zepc mbuo, maiv dungx zuov lauh, kungx guanh ziangh hoc. Maiv dungx zuov lauh, kungx guanh ziangh hoc. Maiv dungx zuov lauh, kungx guanh ziangh hoc. Kungx ganh nzuonx daaih sienx kaux Yesu. Yesu hnamv meih, korv-lienh lingh wuonh. Yesu hnamv meih, korv-lienh lingh wuonh. Yesu hnamv meih, korv-lienh lingh wuonh. Sienx siou kaux naaic, jaax ziouc korv-lienh. Tin-Hungh za'gengh njaaux mbuo lingh wuonh. Haa^le^lu^yaa, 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 haa^le^lu^yaa. Yie daaih weic zuqc lungh aav lamh njang aqv. Lungh aav lamh njang aqv, meih mbuo hiuv nyei fai? Baulo mbuox mbuo gorngv gengh oix zuqc nyie daaih weic zuqc ih zanc mbuo hiuv duqv gorngv dongh haaix norm qangx aqv. Mienh muoz hiuv nyei fai ih zanc nyei ziangh hoc benx haaix norm ziangh hoc? Mbuo duqv dingc ziangx gorngv mbuo jiez sin haaix norm ziangh hoc, dingc ziangx mbuo nyei la'gaeng aqv. Weic haaix diuc mbuo zuqc, mbuo setv ziangx mbuo nyei alarm wuov? Gorngv maiv gaux waac. Weic zuqc wuov mbuo bueix njormh nyei ziangh hoc mbuo mv hiuv gunv ganh aqv, zeiz nyei fai? Mbuo setv ziangx alarm weic heuc mbuo nyie. Baulo mbuox mbuo gorngv ih zanc gengh zuqc hiuv duqv gorngv benx haaix nyungc ziangh hoc aqv. Benx ndau wuov dongh Yesu aav lamh nzuonx daaih nyei ziangh hoc aqv. Dongh Baulo gorngv taux oix zuqc hiuv naaiv se yiem mbuo nyei hnyouv zieqv duqv aqv. Mbuo sienx Yesu naaic mbuo maaih lamh hnamv haaix nyungc jauv? Ziouv Yesu duqv laengz ziangx ngaengc waac gorngv maaih norm hnoi ninh oix daaih zipv mbuo nzuonx tin-dorngh, zeiz nyei fai? Yiem Matv^taai 24 zaang gorngv taux gorngv ndaangc Yesu oix taux naaic maaih haaix nyungc sic cuotv. Mbuo zuqc hietv hnyouv taux dongh Yesu mbuox mbuo gorngv maaih haaix nyungc oix cuotv wuov. Gorngv mbuo mv hietv hnyouv samx mangc dongh cuotv daaih yiem mbuo mbu'ndongx qangx nyei sic nor, mbuo yiem mv hiuv duqv gorngv ziangh hoc naaic za'gengh taux fatv aqv fai. Hnangv naaic Baulo se mbuox mbuo gorngv gengh oix zuqc hiuv duqv aqv, oix zuqc zanc naaiv ziangh hoc aav lamh fatv haic dongh Yesu taux aqv. Dongh norm hnoi norm ziangh hoc naaic maiv hiuv duqv gorngv dongh haaix norm hnoi. Mv baac mbuo haih samx mangc dongh cuotv daaih nyei sic naaiv lungh ndiev naaiv. Naaic aqv, hinc bun mbuo hiuv duqv gorngv maaih ziangh hoc bun mbuo mengh baeqc gorngv Yesu daaih nyei ziangh hoc taux fatv haic aqv. Se gorngv mbuo maaih lamh hnamv gorngv mbuo haih duqv mingh caux Tin-Hungh yiem, hietv hnyouv gorngv maaih haaix nyungc cuotv daaih yiem bun mbuo duqv buatc, weic zuqc mbuo oix mingh buangh Ziouv Yesu. Gorngv mbuo mv lamh hnamv gorngv mbuo haih buangh Ziouv Yesu, bun cing gorngv mbuo caux njormh jienv nyei, mbuo mv hietv hnyouv taux dongh Yesu mbuox mbuo nyei jauv, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv lungh aav lamh njang aqv. Mbuo oix duqv njoux nyei ziangh hoc naaic gauh fatv dongh wuov mbuo sienx wuov zanc aqv. Naaiv duqv 2000 hnyangx aqv, Yesu zungv gaengh daaih. Naaiv Baulo gorngv dorngc waac fai? Naaiv Ziouv Yesu haaix zanc daaih yiem zungv maiv hiuv. Zoux haaix nyungc gorngv dongh wuov mbuo aav lamh duqv njoux nyei ziangh hoc naaic gauh fatv dongh wuov mbuo sienx wuov zanc. Baulo maaih leiz gorngv weic zuqc mbuo maiv hiuv duqv gorngv dongh Yesu daaih ziangh hoc naaic dongh haaix norm ziangh hoc, weic zuqc haaix norm hnoi haaix norm zanc yaac duqv nyei dongh Yesu haih taux. Mbuo maaih lamh hnamv jienv gorngv Yesu oix daaih ih hnoi nyei fai? Maaih deix mv gaengh dorng jaa gorngv Yesu aac, mv dungx gaengh daaih oc, zuov yie dorng jaa ndaangc. Mbuo maiv hiuv duqv gorngv wuov norm hnoi naaic, mbuo gengh mv hiuv dongh haaix norm hnoi. Hnangv naaic haih benx ih hnoi duqv nyei. Hnangv naaic mbuo mbenc ziangx aqv fai mingh lorz Ziouv Yesu? Weic zuqc Yesu daaih nyei hnoi naaic mbuo mv hiuv duqv gorngv dongh haaix norm hnoi. Aengx maaih yietc hnoi hnangv fai mbuo yaac zungv mv hiuv. Mbuo maiv hiuv dongh wuov mbuo oix mingh lorz Yesu norm hnoi. Mbuo sienx Yesu daaih duqv mbu'ziex hnoi mbu'ziex hnyangx mi'aqv. Mbuo hiuv nyei fai mbuo mingh lorz Yesu haaix norm hnoi? Mbuo mingh lorz Yesu naaic dongh wuov mbuo daic mingh, mbuo mingh buangh Yesu wuov, mbuo mbenc ziangx nyei fai? Mbuo oix funx haaix nyungc benx jaaix jiex nyei, haaix nyungc maaih jaax-zinh yiem mbuo nyei maengc, nyungc-nyungc jiex jienv kungx zoux weic Tin-Hungh nyei yietc liuz yiem. Siou dongh mbuo zuangx nyei yiem mbuo tin-dorngh. Mbuo maaih nyei ziangh maengc maaih lauh oix jiex, oix zuqc longc duqv horpc maaih nyei ziangh hoc. Se gorngv ih hnoi benx mbuo nyei nqa'haav laai wuov norm hnoi, mbuo longc zengc jiex nyei maengc zoux haaix nyungc, dorh zengc nyei ziangh hoc mingh ziux haaix nyungc, ziangh hoc nangc jienv jiex Tin-Hungh oix daaih nyei hnoi taux faaux. Yie oix longc nzengc yie hnyouv hnamv Ziouv. Yie oix longc nzengc hnyouv hnamv ganh muangx doic. Hnoi-hnoi zunc hnyouv zunc ziangh maengc zunc za'eix, gan jienv yie nyei Ziouv Yesu mingh. Baamh gen caux baamh gen nyei ga'naaiv, yie zungv oix jiex kungx Ziouv yietc liuz yie. Yie oix ziangh weic bun Tin-Hungh horpc hnyouv. Yie oix ziangh weic bun Ziouv duqv njang-laangc. Mbuo maaih nduqc diuh maengc maaih lauh oix jiex, ziangh heix Tin-Hungh nyei waac se maaih ndortv. Nyungc-nyungc jiex jienv kungx zoux weic Tin-Hungh nyei yietc liuz yie. Hnangv naaic Betto mbuox mbuo gorngv dongh mbuo oix duqv jiex wuov norm hnoi taux fatv haic aqv. Mv zeiz gorngv dongh hnyangx-jeiv gox nyei mienh wuov fatv daic oc. Yie sienx Yesu dongh duqv 18 hnyangx wuov, ih zanc duqv 56 hnyangx aqv. Hnangv naaic, ndau wuov yie haih duqv hnangv Baulo gorngv nor, yie duqv njoux nyei ziangh hoc naaic gauh fatv dongh wuov yie jiez gorn sienx wuov zanc. Dongh mbuo zengc njiec nyei ziangh hoc naaic gengh zengc zoqc aqv. Hnangv naaic mbuo gengh oix zuqc nyie daaih, mv dungx guangc mbuo nyei ziangh hoc, ziangh mbuo nyei ziangh maengc dongh mv lamh longc wuov. Baulo mbuox mbuo gorngv lungh muonz zanc naaic jiex mingh camv haic aqv. Lungh ndorm nziouv nyei fatv jienv daaih aqv. Naaiv mbuo yiem wuov fiuv-dorngx nyei qangx mbuo mingh zoux gong, zoux lingh zoux ndeic cuotv biauv haaix norm ziangh hoc? 6 norm, 10 norm se daaih cuotv biauv mingh zoux gong fai? Maiv haaix dauh norm qangx cuotv mingh weic zuqc aanx haic aqv. Naaiv mbuo zuqc cuotv mingh nziouv nyei zeiz nyei fai? Hnangv naaic benx ziangh hoc dongh wuov mbuo horpc zuqc cuotv mingh zoux gong aqv. Hnangv naaic mbuo mbenc ziangx aqv fai? Mbuo mingh buangh Ziouv Yesu, mingh lorz Yesu. Hnangv naaic benx ziangh hoc dongh wuov mbuo oix zuqc jiez sin nyie daaih mbenc ganh aqv. Mbuo nyie daaih fai? Mbuo buatc nyei fai gorngv Yesu daaih fatv haic aqv, mv dungx aengx bueix jienv mingh aqv. Mbuo zuqc jiez sin duqv aqv. Hnangv naaic ih hnoi mv dungx guangc ziangh hoc njormh camv cuotv mingh. Maiv ziangh hoc aengx njormh jienv mingh aqv. Oix zuqc jiez sin aqv. Bun mbuo jiez sin daaih mbenc mbuo ganh mingh buangh Ziouv Yesu aqv. Jiez sin daaih mbuo zuqc zorng ganh. Mbuo zuqv jienv mbuo bueix nyei njormh nyei lui-houx mingh maaiz ga'naaiv wuov hei nyei fai? Naaiv nyungc zorng-zuqv naaic puix mingh zoux gong nyei dorngx nyei fai? Mbuo zoux gong nyei bieiv oix bun mbuo mingh zuqv jienv nyungc lui-houx mingh zoux gong nyei fai? Naaiv mbuo jiez sin daaih mbuo zuqc zorqv mbuo nyei bueix njormh nyei lui-houx cuotv mingh. Mbuo zorng jienv lui-houx dongh wuov puix duqv mingh zoux gong nyei lui-houx. Baulo mbuox mbuo gorngv zuqc zorqv wuov lungh muonz zanc nyei lui-houx wuov jaiv cuotv mingh. Lungh muonz zanc nyei lui-houx se haaix nyungc? 13 yiemc gorngv, maiv zeiz hopv diuv nquin. Maaih eix leiz gorngv mv zeiz hnangv baamh gen mienh nor, nduov njien-youh nauc nyitc gan jienv baamh gen mingh. Nquin zinh nyaanh la'haaix, nquin zoux gong lorz nyaanh la'haaix, mbuo Ging-Sou njaaux caux mbuo gong waac mienh la'haaix, mbuo nquin naaiv baamh gen nyei ziex nyungc yuoqc mbuo nyei ga'naaiv. Ziex dauh corc nquin jienv nyei ih zanc naaic aqv, benx mbuo nyei loz-maengc. Mbuo corc se nitv jienv fai butv jienv ih jaax hnoi nyei inv. Naaic benx lungh muonz zanc zorng-zuqv nyei. Yie mbuo zuangx mienh muoz dongh sienx Yesu, oix zuqc zuqc Tin-Hungh nyei lui-houx, bun zien leiz sai jienv wuov jaaix, longc sienx fim zoux mbuo torngv fai. Mingh wuov ndaangc maiv dungx nzauh hmuangx, ziepc nzaangc jaax zoux mbuo nyei njang. Mingh wuov ndaangc maiv dungx daaux nqaang, mingh wuov ndaangc mborqv hingh win-wangv. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, mbuo gorngv taux nquin nor, mbuo hnamv taux hopv diuv nquin nor orqc. Nor hnangv naaiv nor maaih deix gorngv, O, yie mv hopv diuv, yie liuz zanc orqc, yie mv hopv diuv. Nor mbuo maiv benx haaix nyungc aqv, mbuo mv zuqc gamh nziex, mbuo mv zuqc nzauc aqv, zeiz nyei fai? Nor Janx fin-saeng gorngv orqc, nquin nyei jauv se maaih ziex nyungc nquin nyei. Nor naaic gaux gorngv mbuo nquin haaix nyungc. Nor ih zanc orqc, dorh mbuo lomh nzoih daaih hnamv taux hopv diuv nyei jauv ndaangc. Nor hopv diuv nyei mienh nor gauh camv nor ninh mbuo hopv lungh muonz zanc, yiem naaiv norm deic-bung orqc, maiv gunv mienh lunx mienh, mienh gox mienh, taux leiz-baaix hmz wuov muonz nor hopv diuv orqc, weic zuqc leiz-baaix luoqc, leiz-baaix hnoi ninh mbuo maiv zuqc zoux gong. Nor hnangv naaiv yietv leiz-baaix hmz nor mienh hopv diuv caux ndaamv muonz nor mbuo buatc ninh mbuo yangh jauv laatc laatc nzaatc nzaatc nyei. Nor maaih ziex dauh hopv diuv nquin daaih zaangv ganh maiv duqv, niouv cie mingh zong zuqc ndiangx fai cie mbienv ndorpc fai zong ganh dauh daic fai ganh daic, laaix hopv diuv nquin zuqc ndortv maengc. Orqc, diuv nquin se hoic mbuo ganh, hoic hmuangv doic. Maaih deix hopv liuz diuv nzuonx biauv liuz hnangv haaix nor, mborqv hnangv dangx waaic, mborqv auv mborqv fu'jueiv zoux ciouv, fai mborqv jaax caux ganh dauh, nyungc-nyungc se maiv benx nyei jauv. Yie laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie duqv mingh zoux gong caux maiv sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, liuz yie buatc ninh mbuo nyei maengc gengh nyei ganh nyungc haic. Naaiv dauh dorh ninh nquin maaiz ga'naaiv, se lengc jeiv nyei maaiz lui-houx nor orqc. Ninh nyei mbuoqc-jorngx hnengx naaic ndui buangv nzengc, ninh nyei cou-ndiev maaih dorngx an aqv. Wuov hnoi ninh mbuox yie gorngv, O, yie aengx maaiz norm mbuoqc daaih. Nor mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo orqc, bun mbuo nyei m'zing njang daaih, bun mbuo nyie daaih, maiv dungx zoux hmuangx nyei sic. Hnangv naaiv fin-saeng gorngv, ih hnoi orqc, bun mbuo lengc jeiv nyei hnamv mangc gaax mbuo nquin haaix nyungc. Ziex dauh nyei nquin diuv nyei jauv nor mbuo gorngv, O, meih mv benx sienx Ziouv yiem caux hopv diuv nquin. Nor se gorngv mbuo nquin baamh gen nyei ga'naaiv, mbuo nquin lorz nyaanh nyei jauv orqc, maiv benx fih hnangv hnangv mienh hopv diuv nquin wuov nor, mbuo zuqc hnangv nor zoux bungx jienv bun mbuo maiv nquin orqc. Bun mbuo muangx naaiv fin-saeng gorngv oc. Yie se zuiz-mienh, tov Ziouv njoux yie. Ziouv hiuv duqv yie, hiuv duqv nyungc-nyungc yiem maengc. Yie nyiemc yie zoux nyei yietc zungv zuiz. Tov Ziouv fiou yie benx cing-nzengc mienh. Laengz zingh Tin-Hungh hoc haic nyei, weic Ziouv Yesu Giduc mbuo cingx duqv njoux. Mbuo duqv njoux weic Ziouv nyei dorh mengh, maaih zeiz weic mbuo ganh zoux nyei sic. Sienx liuz Yesu duqv caux ninh juangc maengc ziangh, mbuo ziouc maiv haih baamh jienv zuiz mingh. Haaix dauh zorqv ginv baamh jienv zuiz yangh hmuangx nyei jauv, wuov dauh maiv hiuv maiv buatc jiex Ziouv. Haaix dauh baamh zuiz se mienh naamh nyouz. Haaix dauh zoux horpc, wuov dauh caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Haaix dauh sienx Ziouv Yesu Giduc, oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei joux waac. Haaix dauh dorngc ninh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, Ziouv zoux nyei ninh ziouc ei jienv zoux. Oix yiem nyei maengc se caux Giduc juangc maengc ziangh. Loz nyei maengc jiex benx siang-zeih daaih. Yesu zuqc daic weic mbuo nyei zuiz. Se gorngv mbuo duqv Yesu buangv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, maiv gorngv la'hlopv nyei waac la'haaix. Ih jaax hnoi naaiv zuiz taux hienx buangh liouh nyei jauv camv gorx. Jaax hnoi maaih nduov wuov dongh saeng, jaax hnoi maaih taux nduov wuov mbuo juangc jienv yiem ndaangc mv gaengh gapv huon mv benx haaix nyungc. Ging-Sou mv duqv njaaux mbuo ziangh nyungc maengc. Dongh maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zungv dingc ziangx yietc nyeic mbuo hnangv nor haih longc dongh horpc nyei jauv hnangv haaix nor longc. Ih zanc mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz mi'aqv. Mbuo oix zuqc jaiv mbuo naaic buangh liouh nyei zuiz nyei lui-houx cuotv mingh. Da'faam nyungc dongh mbuo zuqc jaiv cuotv se nzaeng jaax hanc doic laanh, hanc laanh, laanh mueic jieqv laanh, nzaeng zoux hlo, nzaeng mengh dauh la'haaix, douh ganh duqv longx. Mbuo yaac zuqc duqv gauh longx ganh dauh. Ganh dauh mv haih gauh longx yie. Mbuo mueic jieqv ninh mbuo. Dongh wuov mueic jieqv mienh, mv oix bun mienh duqv gauh longx mbuo wuov naaic benx yiem hmuangx nyei maengc. Mbuo zuqc jaiv naaic deix mueic jieqv nyei leiz cuotv mingh weic zuqc naaic benx lungh muonz zanc nyei maengc. Baulo mbuox mbuo oix zuqc dingh aqv, maiv dungx longc naaic nyungc maengc, mv dungx maaih nyungc eix leiz aqv. Ko^lo^se 3 zaang 8, 9 yiemc, Baulo gorngv taux gorngv naaiv deix yietc zungv sic maiv dungx nouz mienh qiex jiez nzorng mienh, gorngv doqc mienh fai mv deix oix zuqc jaiv cuotv nzengc mingh. Loz-maengc, loz-eix leiz, loz-fiem-fingx wuov mbuo zuqc jaiv guangc mingh. Jaiv loz nyei maengc cuotv mingh aengx zuqv jienv siang nyei. Maaih haaix nyungc dongh mbuo zuqc zuqv daaih? Baulo mbuox mbuo gorngv oix zuqc zuqv jienv zorng jienv wuoqc ginc, njang nyei wuoqc ginc wuov. Yiem E^fe^so 6 zaang 14 yiemc caux 17 yiemc gorngv taux mbuo nyei wuoqc ginc, njang nyei wuoqc ginc mbuo zuqc zorng jienv, weic zuqc nqa'haav laai nyei ziangh hoc benx orqv haic nyei ziangh hoc. Saadaan ninh lorz qangx daaih nduov mbuo Tin-Hungh nyei mienh, hoic mbuo Tin-Hungh nyei mienh. Hnangv naaic mbuo yiem jienv mborqv jaax nyei ciangv nyei. Hnangv naaic mbuo za'gengh oix zuqc maaih wuoqc ginc zorng jienv weic mborqv jaax, bun mbuo mbenc ziangx mbuo nyei maengc gengh mbenc jienv weic doix-dekc taux Saadaan gorngv-baeqc nduov mbuo. Yietc nzunc mbuo ndorpc yiem zuiz gu'nyuoz, weic zuqc mbuo mv duqv zorng jienv Tin-Hungh bun daaih nyei wuoqc ginc mbenc jienv mbuo ganh. Mbuo bungx bun baamh gen, bun wuov jaav nyei waac daaih bieqc daaih yiem mbuo nyei m'nqorngv-famv liuz mbuo ei jienv naaic zoux. Mbuo bun baamh gen nyunc duqv fai baamh gen oix nyei jauv daaih benx mbuo Giduc mienh hnamv nyei jauv. Mv baac Baulo mbuox mbuo gorngv mbuo mv zeiz baamh gen nyei mienh. Mbuo mv longc baamh gen nyei yietc nyeic daaih longc mbuo nyei maengc. Mbuo longc Tin-Hungh bun daaih nyei bouc daaih longc mbuo nyei maengc. Mbuo longc Tin-Hungh nyei zien waac daaih benx mbuo nyei gorn-ndoqv. Hnangv naaic mbuo za'gengh oix zuqc zuqv jienv Tin-Hungh bun daaih nyei wuoqc ginc, weic bun mbuo haih doix-dekc Saadaan guv guaix nyei za'eix. Ih zanc mbuo duqv zorng jienv Tin-Hungh bun daaih nyei jaa-muotc nyei fai? Bun mbuo mingh doqc E^fe^so 6 zaang. Mbuo zuqc maaih wuoqc ginc daaih mbungh jienv mbuo ganh, oix zuqc maaih jienv jaa-muotc doix-dekc. Mbuo maaih Singx Lingh bun daaih nyei nzuqc ndaauv se Ging-Sou nyei waac. Ziouv Yesu duqv hingh jiex seix hnyouv nyei sic weic zuqc ninh longc Ging-Sou. Saadaan bun dongh wuov maiv horpc nyei hnamv nyei jauv daaih hietv jienv mbuo. Mv baac mbuo zuqc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor gorngv. Saadaan gorngv naaic zuqc fai maiv zuqc, naaic ei Tin-Hungh nyei za'eix fai maiv zeiz. Tin-Hungh oix bun yie ziangh nyei ziangh maengc hnangv naaiv nor nyei fai? Se gorngv maiv zeiz, mbuo zuqc dau gorngv Ging-Sou hnangv naaiv nor gorngv. Mbuo zuqc maiv longc Saadaan nyei waac, mbuo longc Ging-Sou nyei waac doix-dekc ninh, liuz Saadaan haih biaux mbuo mingh. Mbuo zuqc doix-dekc caux Saadaan hnangv Yesu doix-dekc caux Saadaan nor. Mbuo zuqc maaih Ging-Sou nyei waac benx nzuqc ndaauv. Mbuo gengh nyei laengz zingh naaiv fin-saeng camv haic, fin-saeng porv mengh Ging-Sou bun mbuo buatc nyei gengh nyei longx haic orqc. Nor mbuo mingh zoux gong, mbuo mingh ndeic, mbuo maaih mingh ndeic nyei lui-houx se mv zeiz gorngv zuqc siang-lui-houx mingh. Fai mbuo mingh wuov ndiev mungv fai mingh wuov ndiev hei wuov, mbuo mv zeiz zuqc zoux ndeic nyei lui-houx mingh, zeiz nyei fai? Fin-saeng gorngv mbuo zuqc maaih Ging-Sou nyei waac benx mbuo nyei nzuqc ndaauv. Da'nyeic nzunc mbuo duqv muangx naaiv fin-saeng porv mengh taux wuov nzuqc ndaauv nyei a'leiz se benx haaix nyungc nor orqc. A'jang fin-saeng gorngv taux bun mbuo mingh doqc E^fe^so Sou 6 zaang 18, 10 mingh taux 18 yiemc naaiv aqv nor, tengx mbuo bun mbuo mbungh jienv oix mbuo haih souv duqv wuonv weic haaix diuc nor orqc. Hnangv naaiv yie hnamv daaih mbuo lomh nzoih doqc ih zanc mv baac longx nyei orqc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, bun mbuo koi naaiv E^fe^so Sou 6 zaang 10 mingh taux 18 oc. Yie mbuo zuangx mienh muoz dongh sienx Yesu, oix zuqc zuqc Tin-Hungh nyei lui-houx. E^fe^so Sou 6 zaang 10 mingh taux 18 nor, Ging-Sou gorngv, Oix zuqc zorqv Tin-Hungh bun nyei hietc zungv mborqv jaax nyei wuoqc ginc zorng jienv, meih mbuo ziouc haih souv duqv wuonv, ngaengc jienv mienv nyei hungh, kuv guaix nyei za'eix. Weic zuqc mbuo maiv caux baamh mienh mborqv jaax, se caux yiem ndaamv-lungh zoux hlo nyei, maaih lingc maaih qaqv gunv naaiv hmuangx haic nyei baamh gen wuov deix, caux yietc zungv waaic haic nyei mienv mborqv jaax. Weic naaiv oix zuqc zorng Tin-Hungh bun daaih mborqv jaax nyei yietc zungv wuotc ginc zorng jienv. Taux wuov norm orqv haic nyei hnoi, meih mbuo ziouc haih caux wuov deix win-wangv doix-dekc. Zoux liuz nyungc-nyungc meih mbuo corc haih yiem duqv wuonv nyei. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, mbuo zuqc zorqv Ziouv Tin-Hungh bun daaih nyei mborqv jaax nyei wuotc ginc zorng jienv hnoi-hnoi. Ging-Sou gorngv taux mbuo buangh orqv sic nyei hnoi taux nor, mbuo ziouc haih caux wuonv duqv. Hnoi-hnoi mbuo zuqc caux mienv nyei hungh mborqv jaax, mbuo zuqc caux hmuangx orqv mborqv jaax. Hnangv haaix nor? Hnangv mangc internet wuov, mbuo mangc nyei jauv mv benx wuov, naaiv aqv, hmuangx orqv fai mienv nyei hungh nduov mbuo, bun mbuo mangc maiv benx nyei jauv liuz, nqa'haav mbuo ziouc zoux waaic. Nor mv baac se gorngv mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh nyei wuotc ginc orqc, mbuo zorng jienv, mbuo ziouc maiv oix mangc naaiv deix jauv, mbuo ziouc maiv ndortv njiec naaiv deix zuiz. Aengx mangc bun jienv naaiv mingh orqc, yiem naaiv 14 gorngv, Hnangv naaic, souv wuonv maah! Longc zien leiz zoux houx hlaang sai jienv jaaiv, longc zoux horpc nyei jauv zoux hlieqv-jaapv wuang jienv la'kuotv, yaac oix zuqc zanc-zanc liuc leiz ziangx zunh baengh orn nyei kuv fienx weic zoux haih daapc. Maiv daan mbuoqc naaiv, oix zuqc longc sienx fim zoux torngv-baaih nanv jienv ziouc haih mietc hmuangx orqv wuov dauh maaih douz nyei forng-ciang. Oix zuqc longc njoux en zoux hlieqv-muoc ndongx jienv, yaac nanv jienv Singx Lingh nyei nzuqc ndaauv, se dongh Tin-Hungh nyei waac. Oix zuqc kaux Singx Lingh zanc-zanc weic nyungc-nyungc jauv daux gaux tov Tin-Hungh. Weic naaiv oix zuqc ging jienv hnyouv daux gaux, maiv dungx guangc. Oix zuqc maiv dingh liouh nyei weic Tin-Hungh nyei zuangx mienh daux gaux. Ziouv nyei Ging-Sou setv mueiz mbuox mbuo gorngv zuqc daux gaux orqc, ging jienv hnyouv daux gaux. Nor orqc, Ziouv nyei waac caux daux gaux nyei jauv se gengh nyei longc jienv haic, mbuo dangx maiv duqv. Yie koi biauv bun mienh lunx mienh daaih daux gaux weic Ziouv Tin-Hungh nyei gong-mienh. Nor buoz-zouv leiz hnangv bun ninh nyanc ninh mbuo a'hneiv nyei lomh nzoih nyei daux gaux. Liuz yie yaac cingv i dauh sieqv dongh wuov maiv sienx Ziouv nyei mienh daaih caux jienv daux gaux. Weic haaix diuc? Weic bun ninh mbuo buatc gorngv mbuo sienx Ziouv nyei mienh naaiv se daux gaux nyei jauv longc jienv haic. Naaiv orqc se tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Se gorngv mbuo maiv duqv hnoi-hnoi nyei daux gaux nor, mbuo zuqc jiez sin daaih daauh nyungc oix zuqc daux gaux aqv orqc. Mienh muoz-doic, mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec aqv. Se tov laengz zingh mbuo dauh dauh mienh muoz-doic mbuo lomh nzoih nyei jiu tong yiem naaiv muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac orqc. Naaiv da'nyeic norm leiz-baaix faam doix jienv norm ziangh hoc mbuo lomh nzoih nyei aengx daaih muangx naaiv fin-saeng gorngv Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo se gengh nyei qiemx zuqc hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv orqc, mbuo cingx daaih haih souv duqv wuonv mbuo nyei sienx fim, haih hlo jienv faaux. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, goux jienv mbuo, bun mbuo souv wuonv taux wuov norm hnoi dongh wuov Ziouv Yesu njiec daaih zipv mbuo wuov norm hnoi wuov orqc. Se tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv da'nyeic norm leiz-baaix faam mbuo aengx buangh jiex oc.